Кӗмӗл сасӑ фестиваль Шупашкарти культура институтӗнче чӑвашла юрлакан шӑпчӑксене 19-мӗш хут пуҫтарчӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне тӗрлӗ тӑрӑхра пурӑнакан 26 харкам юрӑҫпа 3 ушкӑн хутшӑннӑ. Вӗсенчен кӗмӗл сасӑ ята кам тивӗҫме пултарассине 7 тӳре пахаланӑ. Культурӑпа искусство ӑсчахӗсем, артистсем, Чӑваш наци конгресӗпе наци радиовӗн ертӳҫисем. Вӗсем хакланӑ тӑрӑх пуринчен нумай сас пухаканни кам пулнине сире халех пӗлтерӗпӗр. Атӑлти хӑва пек йӑрӑс пӳллӗ, шурҫунатлӑ акӑш уттиллӗ нар юхтаракан пикесенчен хӑшне суйламаллине ахаль куракан чухласа илме хӑтланнӑ вӑхӑтра тӳресен пуҫа ватса тишкерме тивет. Кӗреш юман пек патвар та ҫирӗп пулнине те шута илмеҫҫӗ кунта. Чи-чи пулма, чи-чи кӑсӑя пек шиплетнипех пулма ҫук. Шупашкар, Эрӗнпур, Питӗр, Самар, Хусан хулисенчен, Тутарстан, Пушкӑрт, Тӗмен, Пенза, Мурманск, Иркутск тӑрӑхӗсенчен ҫухрӑмсене кӗскетсе килнӗ яш-кӗрӗмрен чӑнласах кӗмӗл сассине суйласа илес тесе пысӑк сцена ӑстисем пахаланӑ малтанах. Хӑлхана ачашламалла юрлакансем кӑна уяв кӗрекине лекеҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗ пуҫарнипе 19 ҫул каялла вӑй илнӗ уявӑн тепӗр тӗллев те пур. Пӗр тымартан хунавланса тӗрлӗ тӑрӑхра тӗпленнӗ чӑвашсене ҫыхӑну ҫухатасран асӑрхаттарасси. Тӗрлӗ тӑрӑхри чӑвашсем килнӗ. Ҫав питӗ паха. Мӗн тумалла? Ҫакна тытса тӑмалла. Чӑвашлӑха упрама пулӑшать вӑл. Ҫак кӗмӗл сасӑ юрӑҫӑсемпе ытти регионсене тухса ҫӳресе ҫынсене савӑнтармалла тесе шутлатӑп. Кӗмӗл саслӑ шӑпчӑк пулас тӗллевлисем сассисене нумай ҫул юрӑҫсен лаҫҫинче туптаҫҫӗ. Унсӑрӑн ҫак фестиваль алли витӗр тухасси пирки ӗмӗтленме те кирлӗ мар. Хывӑх вӗҫтерекенсем эстрада сцени ҫинче ахаль те нумай. Пахалӑхлӑ ҫимӗҫе ҫаврӑнма пултаракан чечексене тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнме майсем тумалла. Юрӑҫсем хӑйсен пултарулӑхне ӳстерсе пыни. Эп малтан шутланӑччӗ, что чӑнах та самай хаяллӑ шайра пулать пуль тесе. Кам ҫак вокал мастерствине тӳнеркенте ҫавна пӗлменрен сцена ҫине тухма пултарать тесе, пӗлмесӗр тухма пултарать тесе. Вот. А кунта ҫук. Кунта нумайӑшӗ чӑнах та ҫӳллӗ шайра, ҫӳллӗ шайри юрӑҫсем. Чӑваш эстрада юррисен пулчӗҫ. А гран-припе пӗрремӗш вырӑн вӗсем тӗрӗс, вӗсем хӑйсен сассине тартас тесе тухрӗҫ. Вӗсене эстрада-и, эстрада мар-и, ним те пӑшӑрхантарман. Вӗсем вӗсен хӑйсен шкулӗ пур, хӑйсен стилӗ пур. Кӑҫалхи ӑмӑртура виҫҫӗмӗш вырӑна виҫҫӗн пайларӗҫ. Самар тӑрӑхӗнчи Ольга Сурикова, Муркаш районӗнчи Евгений Тимофеев тата Элӗк районӗнчи Людмила Засыпкина. Иккӗмӗш вырӑнта Питӗр пики Наталья Васильева, пӗрремӗш вырӑнта Тутарстан хӗрӗ Вера Кожеманова. Тӳресен шучӗпе чи нумай сасӑ пухаканни вара Шупашкарти Екатерина Мурайкина пулчӗ. Чи пысӑк парнене тивӗҫнӗ кӗмӗл саслӑ пике Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пӗлӳ пухать. Ӑсталӑхне аталантарма ӑна 20 пин тенкӗлӗх микрофон парнелерӗҫ. Тӑвӑрланма пӗлмен пысӑк сцена уншӑн уҫӑ, ытти вара хӑй аллинче. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова.